Ole hädaolukordadeks valmis. Kütte. Planeeri, mõtle, kuidas käituda, kui kodused küttesüsteemid lakkavad töötamast. Valmistu. Tea enda kodu küttesüsteemide tööpõhimõtteid. Hinda korteriühistuga, kas vajadusel saab majast kasutada alternatiivseid kütteseadmeid. Kodus võiks olla üks elektris sõltumatu kütteseade ja nädalane varu selle toiteks. On need siis gaasivarupalloonid või küttepuud. Tegutse! Kriisi ajal tarbi varusid säästurežiimil, püsi koos perega ja riietu soojalt. Vajadusel isoleeri üks ruum ja püstita sinna telk, võimalusel kütavaid isoleeritud ruumi. Lülita välja ruumide sundventilatsioon, et vähendada soojuskadu. Kui kasutad küünalt või kaminat, siis tuuluta ruumi regulaarselt. Vee- ja küttetorustiga külmumise vältimiseks lase veel aeg-ajalt kraanist voolata ja soojusta torustik. Vaata lisainfot olevalmis.ee ja kriis.ee.